Beliung menerjang dua desa di Kecamatan Larompong Selatan, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan. Puluhan rumah warga porak-poranda akibat kencangnya angin puting beliung yang terjadi. Kejadian ini pun sempat membuat panik lantaran kencangnya angin membuat sebagian rumah dari atap rumah warga rata dengan tanah. Terdapat dua desa yang terdampak bencana alam angin puting beliung, yaitu Desa Dadeko dan Desa Bone Putih dari Kecamatan Larompong Selatan. Total sebanyak 43 unit rumah warga di dua desa tersebut mengalami kerusakan, baik itu rusak ringan ataupun rusak berat. Belum ada data resmi terkait dengan adanya korban jiwa akibat bencana angin puting beliung tersebut. Sementara itu, pihak pemerintah daerah baik dari TNI, Polri, dan BPBD serta Dinas Sosial masih terus memberikan bantuan kepada korban yang terdampak. Ini terjadinya di satu kecamatan, satu kelurahan, satu desa, kelurahan Bone Putih sama desa Dadeko. Untuk jumlah rumah yang terkena dampak ada 43 unit, 8 unit itu rusak berat, diantaranya 1 unit di kelurahan Bone Putih dan 7 unit di desa Dadeko. Terus untuk rusak ringan 1 unit di kelurahan Bone Putih, terus 34 unit di